Moob yog ib haiv Moob has ob hom lug muaj qhov kws sib txawv. Moob cov lug yog cov kws has sib txawv has sib law ntawd yog muaj ib nkawm. Peb lug saib ua ke, thaj lug Moob Leeg, thiaj lug Moob Dlawb, muaj ob dlaim dluab nuav txhawb, peb dlaim dluab nuav txhawb peb kev kawm yom. Ces cov lug ib nkawm, thaj, thiaj, thaam, tham. Es tug qauv kws sau ua ke mej saib hov ntawm nuav kuv muab teeb rua nuav lawm hab mej saib cov lug Meskas huv nuav na, es kuv yeej muab sau meej meej rua nuav. Thaj lug Moob Leeg, thiaj lug Moob Dlawb. Thaum muab lu lug Moob Leeg txws lu lug Moob Dlawb los lu lug Moob Dlawb txws lu lug Moob Leeg tawm tom nuav yog tuab lu tuab npe tuab tug hab sau ua ke lawm. Thaam lug Moob Leeg, tham lug Moob Dlawb. Thaum muab sib txws ua ke tawm tom nuav kuj yog tuab lu tuab npe tuab tug hab sau ua ke. Nyag nyeem li nyag lub suab xwb tab sis ntawd yog tuab tug.